Subscribe kanal YouTube Toba TV dan nyalakan loncengnya. Tinggalkan like dan komennya, jangan lupa di-share ya. Sahalak naposo marinisial RS, marumur 16 taon, disura manegai dua halak dakdanak na mariboto, marinisial MR, marumur 8 taon, dohot ibotona marinisial TR, marumur 5 taon. Di dalam kamar. Di dalam kamar pun milik si korban. Tarsonggot do pangisi ni luat Muara, Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara, mambege na masa on. Marhite hatorangan natoras ni korban di tanggal 17 na salpu, mulana i haboto do na masa on ala marbada ianakhonna di jabu. Jala dihatahon boruna i ma naung disega ibotona i. Mambege tarhatotong do natorasna. Jala disungkun i ma muse boruna i, hatiha i laos dijujur boruna i ma na dohot ibana disega i. Marhite hata boruna i, dialuhon nasida ma tu kepala desa jala dipapungu ma natuatua lomak hata i tarsingot na masa i. Jala sian i ma muse gabe dialuhon natoras ni dakdanak i na masa i tu polisi. Saya lapor ke polsek. Ya, sebelum saya pergi ke polsek, ya, baru saya ketahuan ada sodomi. Pas saya mandi mau pergi ke polsek, aku suruh istri saya, "Tanyain dulu anak kita ini." Saya khawatir. Akhirnya, istri saya bisa menanyain anak saya bahwa dia emang sudah disodomi tiga kali. Marhite hatorangan ni Kapolres Tapanuli Utara Amang Ronald Sipayung, nuaeng nunga dihurung naposo na manegai dakdanak i. Sistem perencanaan seksual oleh tersangka sebanyak enam kali yang dilakukan dari awal September sampai terakhir pertengahan bulan September. Kita juga sudah melakukan upaya-upaya untuk pemeriksaan visum terhadap kedua korban, dan berdasarkan hasil visum, kita menemukan adanya hasil visum yang menunjukkan bahwa adanya tindak pidana pencabulan terhadap anak. Tu naposo i, diampehon polisi do Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2022, jala marhite i tarancam do ibana diuhum sampe 5 taon hurungan. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon. Saksikan program Toba TV dan live streaming Toba News di channel YouTube Toba TV. Jangan lupa follow sosial media kami untuk info terupdate atau kunjungi website kami di www.tobatv.com.